bela la dia jaman dewa angkan ang na anak nantu anak laki-laki anak wa ang sorang dangakan mana lanak kandung dangakan mana jale-jale mandangaya bakato macam itu nansuang tapaki badaner manonde aya dangakan mana usah bakato macam itu Koba ala badan kami tinggal da ibu ayah jo kami di mana kami bertinggal mandangaya bakato macam itu lamarato mande kandungnya sarato jo adik kandungnya nambah namu piesirma ko indak dan sangko dona rigo pipi sinak duang makan padi indak disangko kacoy ko jale kasasai na ko badan diri na honde aya dangakan baina diimbau aya disirman aya laga ilang bicaronyo laga jauh aya nyo pandang nyo ulang bakato di aya sekali lai apo nang kato tadi juo ko pandai-pandai lah na duit di kampung ko pandai lah duit di nagari bela lah mandi na jo adik kandung na de untung tumai ndak karnetong panjang bana hari batamba malam yu hari samalam malam itu kapa pacar indang tersadai galomat air dalam jubung aja nula bilangan sampai mana tinggal kanak kandung na hari batamba malam juo manangi mandekan duangnya marato jadi ayi mato jatuh badarai jatuh cie jatuh alado Bak mani putri talinyo ba intan putri pangarang ba itu bana sekutiko herman jadi 10. Apo bana marao-rao aye taganang di alaman apo bana kona nama bao-bao batambah panangguangan marato mande bajadi jadi ba itu bana sakutiko nda ibo tuan jo kami di mano kami tinggalkan Tuhan Mandangat tangi jadi ramanya indah tabado lah banyak orang datang dari ilir datang kemudian dari mudik datang ke ilir dari dan lurah datang mandaki dari gunung datang menurun hari bertambah malam ju indah tabado banyak udang indah tamu di kuali
Indah tabado do banyak orang namu malimpahkan hari itu malam samalam tu. De hari bertambah malam yu satu larape kabar na banyak adola rape kabari kawan dari kamanakan ninyo. Kamanakan dari Yaya Erman banamu apa Amiruddin. Tasasa kawannya memberi kabar ke inyo keniyo kamanakan dari mama. Denda ado inyo dipandang dina banyak tu tapasonya turui ditampe permainan ba itu wana sakutiku. Tasasak-sasak kawan memberi kabar yo kabake kamanakan kandung inyo siapo kamanakan Ayah Herman. Banamu si buyong keri tumpak de inyo masuk itu latibo kawan dake keri onde keri dan akan bana. Antala keri dapet kabar anta ko alun badan keri ko alun biya ambo bari tahu ba itu wana kato kawan. Dangakan bana di sobat ambo kini tumpak di mama kandung kawan nyola mati sanjo tadi ba itu bana kato inyo. Satu mandape kabar nanco itu bertambah kadang gala inyo bertambah inyo bagembira indah tabado sanang hati. Hari bertambah malam yu nulang sekali lai onde kawan dan akan bana ambo naninda bagara-gara. Tumpak di mama sobat kini inyo meninggal sanjo tadi tajatu di kamar mandi itulah pasan dari kawan. Mandanga kawan bakato indaknya jawab do kato kawan inyo bertambah galaju menjadi entak gorentaknyo indak tabado gadang hati lahiran orang di lapau. Di malo orang dak kairan salah ruit salamu iko mandanga orang kamalangan ala rusu rasonyo hati sadia di dalam kiro-kiro. Balain bana di sikeri engko la orang heran neco itu engko batanyo orang kadai. Onde keri dan akan bana lai ko taranga kawan bakato anta ko indah ado taranga tumpak di badan waang kini waang bagadang hati ju. Nama makan duang di waang banamu apa Amiruddin inyo meninggal sanjo tadi. Barunya jawab kato kawan tadi danga di sobat sabananyo bukan lo indak kataranga bukan lo indak ambo tahu. Odangakan bana le di sobat dangakan di kawan kasadonyo tumpak di badan ambo tadi. Ambo sangajo tuma kawan masa bantako kawan bakato nan tumpak di mama kandung ambo inyo lah mati sanjo tadi kan ba itu bana kato namba sampaikan. Mangko bertambah gadang hati ambo tungdangakan bana lah di sobat. Salarui mas sobat salamu iko salagi mama ambo duit ju tambah marasai badan kami kini tada anga mama lama ti raso di mano. Ko badan ambo sobat
orang akan bana lah di kawan salarui salamu iko mana nati ma badan ambo tumpak di mamak kandung ambo ala tajua kasadonyo sado pusako la tajua sado pusako la kata gadai ba itu karajo mama ambo selaginyo ado juo memakan hati kami bersama tumpak di anak kandunginyo nyosaran masikola tinggi-tinggi tumpak di badan kami kemanakannya saro batanyo kama kami indak cu itu bana mama ambo kawanai mangko ba itu banambo kainyo ladandam salamu iko tapi kaba mengatokan namuinyo mama kandung awak tak bisa bakuti badan kami kinilah nyato inyo lah ilang kaba di balam padiraba kaba di ambo nagariko dangakan sajo lada berito nyori kawan banyak tumpak di badan ambo kini ko ado pusako ambo nanyo jua tolong balikkan pusako tu co itu bana kato keri tabi garis garamannya ampielo merah mato bantu sago ampielo nai ampadu katalingo tasingguang karuntung mi yang talajang hati nambalado detuani lebih tapana orang dekadai menanga keri kawakato ado seorang tuma membanakan o keri dangakan bana o keri ndak boleh bertindak semena-mena beko tatan badan keri kesan sekeri juo o keri coba dangakanlah disobat dangakan sajo baritonyo ambo kama ambil tindakan tumar kabake mintu ambo nanti ngakini nyo tumala maraso kayo duit di nagariko cubola cali di kawan hari nan dua hari ko boleh tahu tumai nyo siapa ambo ba itu bana kato keri hari bertambah malam you hari semalam malam itu hari malam tentulah kasih yang baik itu bana sekutiko hari siang itu indak tabado tangirman sarato mande kandunginyo tigo jo adik kandunginyo apa ketenggang malayai ambai-ambai sadang lubang takali ombak tibo saro kamano leyai kami kamangapai sadang sansai ayala ilang pulo ba itu banai nyokini kamano kami ai kabatenggang kamano kami minta tolong de hari bertambah tinggi juo hari sama siang itu bat kato orang tua kampung sinan mano di kita nambah samo mano di kita nambah dum mano di kita nambah banyak kini apole langkah lah kita buwe ba itu anak kato baliau
Menjawab orang na banyak, onde apa dengakan bana de hari labat tambah tinggi jo de mai kuala apa malam. Rancak kita ansu bakarajo, patui lah mandi dimandikan, patui dibungkus jo kain kapan, ba itu bana kata orang banyak. Lah dia ambil mai sakutiko, bersama orang mayokan, dia ambil mai ke tulang bungur, tura itu langsung dimandikan. Maalun orang na banyak, ndak ada na lamu karajo jiko oleh banyak, orang sepakat kesadonya. Ba itu bana di kampung tu, sudah mai dimandikan, sudah mandi tentu dibungkui, sudah dimungkui jo kain kapan. De hari bertambah tinggi jo, baru bertanya orang tua kampung, tumpak di badan apa lah tanyonya. Apa lah tanyo apa tadi, mano di kita nambah samu, kok mai lah sudah dikuburkan, lah sudah dibungkui kain kapan. Di mana mai dikuburkan, itu nan tanyo dengan tua kampung tadi. Menjawab orang na banyak, kok itu di kita iyo tudo indak putih tudo di kita, kok iyo tantang pekuburan. Rancak batanyo kita bake inyo, iyo ka bake nang kontanyo, bake nang kandung bagiannya. Iyo batanyo karun sanaknya namun tak batanyo kakamanakan kandung inyo. Di sinan lai ado duduk sadang duduk inyo di sinan. Banamu sibu yang keri pae. Mandanga kata nama itu nangar kata nama samo lah turui keri di pak tu kampung tadi turui keri lambe satu lah tibur ke keri baru batanyo gae tadi onde nak kandung ibu yang keri. Dari tadi kami mencalik-calik risiko keri kironyo, ba itu bana kata apa orang tua kampung tadi. Iyo ambo risiko mapa apa kabar ambo dicari, ba itu kata si keri. Onde nak kandung dangakan bana kan waang kamanakan kandung nama tiko, ba itu bana kata orang tua kampung tadi. Kalau dipikir-pikir itu mapa kalau dietong-etong iyo diambo tu mati bonyo, ba itu bana jawab keri. Mangkonyo keri yang botui di mano mai dikuburkan baru menjawab buyong keri apa dangakan bana jiko apa baba bayo bake ambo jiko lebulie pinta ambo. Tumpa di mama kandung ambo nama tiko, kok laila boleh paekan da ambo, ndak paralu mama dikuburkan. Kok lai boleh ambo batinda, ambo ambil sajo mama kandung, ambo kabek sajo ujung da pangka, ambo tungkui jo lapik buru. Bokabe ujung jok pangka, bo campaan ke batang aye mae. Mandanga kato namba itu sinan taera napa rantuo kampung tadi manganak kandung sampai ba itu bana. Cobalah pikir dia pak kini mangkok coy itu bana badan ambo
salarui pak salamu iko manana tiba dan kami tumpak di kami kamanakan mana nati mapae badan kami ala bipak kasadonyo sado pusako lanyo jua di mama kanduang amboko sado pusako latagadai o tinggana rumah konan kini ado toko di pasar kini tulah sado kekayaannya sado menjadi kekayaannya nyosaran anaknya bersikolah mempak tinggi tibo di kami kamanakan saro batanyo mama indah di malu ambo ona musanang pae walau samantang nak baitu bana tumpak di kita orang Minang ko harimau bana mae nae dalam parui kaluanyo jale kambiang juo lanak kandungi kini ndak baitu nak kandung tumpak di tampek sekali ko bari maaf lama mak kandung inyo dela meninggal tu manak kandung dak elok doa dandam di hati pilakan saja perbuatannya untung diterima Tuhan di akhirat lanak kandung o tumpak ditampek nak pakuburan capek lah tunjukkan lek nak kandung dek mai ko lama malam tu manak kandung dak elok mai dilamukan taseso wana nak badaninyo ko nyampang mai nak ndak dikuburkan jale badoso kita jo badoso kita nak kasadonyo maalun lah kita nak orang Islam dak elok mai dona kalau ndak dikubur ba itu bana lah kata gae kalau ba itu bana dinak kandung dek kami orang nan datang ku apola rayo na bake kami nan bakuaso jale buyong keri ko iyo indak kamungkinnya ka dikuburkan mo perintah orang banyak ko pai cuba lakukanlah kandak di hati keri mandanga kato namba itulah came pulo buyong keri kini ba itulah dia apa ambo manyarat tantang iko tumpak di kuburan mama kandung ambo ko iyo apa wasika rejuo ko iyo la cuitu bana tuma dia apa manyara ambo pak tantang itu tasara lah dia pak sajo di mano karanca apa buwe la dapet mupakat Jose keri la manyara keri tantang itu bayo apa dan tuo kampung tadi karang banyak mano di kito na basamo di mano ranca di kubuan mai kini ba itu kato apa tadi kato orang banyak lama yoan pulo ranca di dake rumah kos sajo de untung inyo lai dake anaknya jale murah man liyeknya kato apa lah yo pulo satunya perentan rana banyak mahalun apa dan tuo kampung orang bisagan make inyo baru lati bora namanya mahalun apa dan tuo kampung disiko cacat jadi sudah kubur buwe ndak lama kubur lah sudah nyobuwe kubur secapek sudah kubur nyobuwe sudah itu mai di kuburan letak kubur mai masuk itu
Maalun dah banyak bakarajo, dah lama Indo sudah itulah sudah mai dikuburkan, tentu dibaca doa di ransia. Dibaca doa sekutiko, sudah baca doa masuk itulah pulang orang nan banyak. Tinggal air manjo mandenyo sarato adie kandung inyo batigo inyo dan tinggal manangi buyong sir mana pola buat tanginyo. Apa katenggang banang salai sadang paguno putri pulo. Kamano leai badan kamanggapai sadang sansai ayat tiado ba itu anak katoinya. Indak tabado ibu hati aye mato jatuh badare jatuh cik jatuh ladu. Ba mani putui talinyo ba intan putui pangarang ari batambah tinggi yu ndak lama sesudah itu sadang manangi nangi yu. Batigo jo mande kandung inyo mencali anak la manangi la mande la 110 jo adi la dio yu. Kesano manangi kasadonyo sadang manangi nangi yu. Tibo la keri lambe sinan bakato buyong keri onde mentu odang akan bana lesanang mati mentu. Tumpa di mama kandung ambo alamati nyo namba itu lasanang mati mintu tinggal. Di malo hati mintu nak kasana awak lakayo sakutiko dicali rumah la ranca. Dicali barang la banyak dicali kadai la panu barisi kali ba itu bana sakutiko. Tapi mintu samantang pun ba itu mintu jan sanang ala tumpak di badan diri ambo tumpak di ambo kini mintu. Ambo kamangecek maka mintu dangakan kato ambo kini cuma dangakan jale kusase ambo bakato. Tumpak di badan mintu kini 100 jo anak-anak mintu pado di hari kini yu. Pado ni masuk kini yu mulailah mintu kini barangke siko tumpak di pado kekayaan balik bake ambo cubo laranga di mintu ndak ado tudo pencarian mama kandung ambo. Sado pusako la nyojua sado pusako la tagadai itu karajo mama ambo salarui salamu iko. Selagi mama ambo ado ju nana mambo ndak kamalawan do bake mama dangakan bana jale. Tumpak kapado hari kini hak ka pulang ka bakenyo hak ka babalik ke tampenyo dangakan bana di mintu. Mulai di pado hari kini barangke mintu kini ju rumah tu jale kambo kunci nak boleh mintu naik lai. Barangke kato ambo barangke kini pai lalai mintu dari siko laba bulu mato mamandang mintu. Sinan menjawab mandir manonde nak kandung dangakan bana nak mosangko na kacoiko ambo lai tau ju mana kandung tumpak di badan ambo kini. Lailo ambo nak cubo ka managa naninyo indak kata taga cuma digambak ambo kini nae cuman kok dapet pinta ambo.
Kok paina ambo dari disiko rumah namano kadituju tampe namano kadiuni ba itu wana katoinyo. Kodang mintuo sabananyo itu kan urusan mintuo pulo ndak paralu ambo kambo bakatoan. Ambo mintuo cubo larangakan mana ambo ndak bisa bakato banyak-banyak ambo ndak bisa bakato acok bana. Beko mga tabi ya rabo ambo bake mintuo sensaro mintuo ju dangakan bana jale-jale. Kalau lai tahu mintuo disipat mama ambo paila mintuo lai dari siko. Ndak ada cie juo pencarian mama ambo sado kekayaan mintuo kini itu pusako kami tu mana baju aba itu kato sikeri. Mandanga kato namba itu onde nak kanduang nangakan bana ampun baribu nak kali ampun nangakan bana mande kanduang kondak boleh na kami bapunyo indak mola bari manompang jadi yuo ba itu kato ay mande man. Onde mintuo dangakan bana salarui mintuo salamuiko ndalamo do mintuo katokan kini salarui mintuo salamuiko lepas mintuo di manompang kini barangke mintuo